Us b'i sa' xinkomon wanko sa' li jun kutan domingo, sa' li loq'laj kutan domingo, xloq'oninkil li Qaawa' Dios. Toj b'ar nokohe'rab'i, toj b'ar nokohe'ril chaq, truuq teek'e lee comentario arin yooqo xleerinkil. Sahil ch'oolejil cho'q reheb' li junil b'ar nokohe'rab'i chaq. Aran Estados Unidos yook qab'inkil naab'al li kristiaaneb', b'antiox, b'antiox eere li neketaaqi li página. Sahil ch'oolejil cho'q aawe aran b'ar nakohaawab'i, nimla sahil ch'oolejil cho'q aawe. B'antiox cho'q eere laa'ex li nokoheeril, nawaj xk'utb'al eere naq jun xamaan tana xqab'aanu retransmitir ajwi' li naab'al xe'xkanab' li xnúmero sa' li comentario. Xe'xye raj naq qataqla li xb'icheb', pues Kama' li xinwotz reheb' li junjunqeb' ajwi' li yookeb' li xe'xk'e chaq lix mensaje naq mas naab'al li b'ich ink'a' naru naqataqla chi chijunil wan naq li qahoonal ink'a' natz'aqlok, ex inkomon ink'a' natz'aqlok. Xqataqla jun reheb' ajwi' xqakomon wan tana li xe'ch'a'ajko' k'a xqak'e chi naab'al reheb'. Naqapatz' xkuyb'al qamaak chiruheb'. Sa' li grupo li sa' WhatsApp ink'a' kiru xinye re xk'eeb'al jwal ch'a'aj naraj xb'eresinkil li junjunq chi li grupo mare wan neke'oje' chi po'ok sa'. Li chaab'il esil cha'an li loq'laj b'ich a'in. Li chaab'il esil li qab'i anaqwan, qab'ihaq chi us chi ink'a' too'eek'anq. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Uxaq re li ani narab'i raatin li Dios, ang ralal li Dios, koralal junkab'al. Aleluya, aleluya, aleluya. Us b'i' b'antiox eere laa'ex li xqakomon nawaj kotzb'al eere ajwi' naq yaal nekiye chaq li xe'xk'e chaq sa' li comentario sa' li WhatsApp xtaqla chaq jun li mensaje li jun li na'ilok qe kixk'e chaq lix mensaje naq taak'e xkomon li b'ich malaj taataqla chaq we cha'an li qakomon b'an naq naxwotz ke naq arin Estados Unidos cha nintz'aqon sa' li iglesia cha pero ink'a' junnaqik chan ru naq xinwan cha aran sa' link'aleb'aal cha'an li qakomon qe. Aleluya, aleluya, aleluya. Yaal, yaal a'an ink'a' junnaqik, pero si naqataw ru li qasti aajel ru li rab'inkil li raatin li Qaawa' Dios. Yaal. B'ar nakot'alimank aran siempre wan junjunq chi iglesia tz'aqon aran. Chankiru rilb'al li Dios, sa' lix yo'ob'tesihom naqapaab' li raatin. Aleluya, aleluya. Yaal naxye li qawa'chin a'an naq ink'a' sa' li qaatinob'aal cha pero yaal a'an ink'a' sa' qaatinob'aal jo'kan laa'in nink'e tana b'ayaq linch'ool re xk'eeb'al re li b'ich a'in. Junjunq yooqex xtaqsinkil cho'q eere re laa'ex teeril sa' li canal a'in, canal re YouTube. Aleluya. B'antiox eere laa'ex naq nokoheeb'aanu seguir sa' YouTube si nekanaw li qakomon mare wan li qakomon k'a' sa' li iglesia malaj wan eeramiig ink'a' naxnaw b'ar te'rab'i li loq'laj b'ich li naqab'i sa' li k'aleb'aal naq xoowan junxil yeemaq re naq wan jun li canal sa' YouTube cha'qex re tohe'xsik' xk'ab'a' Misael 502 wan xk'ab'a' YouTube sa' li YouTube tohe'xsik' aran wan jun junil li kok' b'ich yooko xtaqsinkil ink'a' chijunil ajwi' b'an naq tzimiil tzimiil yooko xtaqsinkil le laa'ex cho'q eere laa'ex li wankex aran sa' li najtil tenamit. Aleluya, aleluya, aleluya. Li raatin li Dios naqab'i sa' komonil. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Chipakunilo, pichango sakachu, Uchipokai, nasao cholidio. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Roberto Chechu us chingomon arin yoko sikbala bich rela misionero sichojil chokrela William Teni nah makakwan kaban chana William us William arin yoko kanan kili bich Koran li bich lishpats Roberto Chechu sichojil chokage Roberto. Sahil ch'oolejil choq' re li xfamilia Roberto aran nakat'aliman San Pedro Carchá. Nimla sahil ch'oolejil choq' aawe laa'at ajwi' Roberto b'ar laa'at yooqat qab'inkil aran Estados Unidos. Sahil ch'oolejil choq' reheb' laj Cobán, laj Izabal, laj Petén, laj Belice, li neke'rab'i a'aneb' aj Belice. Jun li komon najultika qe ma laa'ex laj li radio aran natanimank aran Cobán chan qe ink'a' xinkomon laa'o ka'ajwi' nokonumsink li loq'laj b'ich ka'ajwi' sa' li canal a'in YouTube. Ma radio Gerardi ancha ink'a' xinkomon ma radio Gerardi ta kama' li ninjultika eere ka'ajwi' li ka'ajwi' sa' YouTube in nokonumsink li b'ich sa' ka'ajwi' sa' li canal a'in xk'ab'a' li Misael 502 xk'ab'a'in ka'ajwi' a'an li nanumsink li b'ich sa' li q'eqchi' ink'a' junaq li radio natalimank arin wan neke'xpatz' qe sa' li mensaje ma radio Utankaj aran Petén chankeb' qe ink'a' ajwi' wankeb' neke'xpatz' qe ma radio Verita ink'a' xinkomon ma jun li radio yo chi b'aanunk patrocinar qe malaj yo chi numsink li b'ich a'in ka'ajwi' li laa'o naqak'e qach'ool xwotzb'al eere li b'icheb' a'in. Jun li b'ich naxpatz' qe jun li qakomon aran wan Maryland, Estados Unidos xtaqla chaq qamensaje najultika qe naq a'an chaq misionero junxil cha us b'antiox aawe laa'at Héctor, Héctor xk'ab'a' nimla sahil ch'oolejil choq' aawe naxye laa'in misionero aran Petén junxil cha laa'in nintanim grupo Jumi pero laa'in xinchal arin Estados Unidos xb'aan aran Guatemala maajun li k'anjel cha us nimla sahil ch'oolejil choq' aawe Héctor nakak'e laach'ool sa' laak'anjel ut ink'a' nakakanab' li Qaawa'. Mira la gloria de Dios brillando. Aleluya. Mira la gloria de Dios brillando. Aleluya. Mira la gloria de Dios brillando. Sa' choq' laj Petén, chan lix María, arriba Petén. Aleluya. Mira la gloria de Dios brillando. Aleluya. Nuestro Dios está en la isla del universo. Esta fue la luz del aire y el color. Ese ritmo, la música y el baile. Es el mar alegre pescador. Es el seno materno siempre fértil. Es belleza, pureza y calor. Es el seno materno siempre fértil. Es belleza, pureza y calor. Aleluya, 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 aleluya. Vamos a crear que es para la gloria de Dios brilla. Aleluya, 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 aleluya. Vamos a crear que es para la gloria de Dios brilla. Nuestro Dios es camino y caminada. Es su pueblo para la liberación. Donde quiera que haya un oprimido, es Dios que promueve la redención. Él quiebra la fuerza del tirano y anuncia la victoria de la unión. Él quiebra la fuerza del tirano y anuncia la victoria de la unión. Aleluya, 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 aleluya. Vamos a luchar, que es para la gloria de Dios brilla. Aleluya, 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 aleluya. Vamos a luchar, que es para la gloria de Dios brilla. Nuestro Dios es la voz que se levanta. Es el canto, el grito y el clamor. Es el abrazo levantado por la lucha. Es el abrazo en el nombre del amor. Es el pie conquistando nuevo espacio. Es la tierra, la fruta y la flor. Es el pie conquistando nuevo espacio. Es la tierra, la fruta y la flor. Aleluya, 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 aleluya. Vamos a cantar, que es por la gloria de Dios brilla. Aleluya, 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 aleluya. Vamos a cantar, que es por la gloria de Dios brilla. Nuestro Dios va guiando y noche y día. Por los campos y las casas del país. Es su presencia la voz de los niños. Te invita a un futuro más feliz. Esta infinita son de la plena vida, todo el pueblo cantando te bendice. Esta infinita son de la plena vida, todo el pueblo cantando te bendice. Aleluya, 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 aleluya. Vamos a clamar que es por la gloria de Dios brilla. Aleluya, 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 aleluya. Vamos a amar que es por la gloria de Dios brilla. Seich'ul choq' laj Petén ut aj Kob'an ajwi' choq' re qab'inkil sa' li hoonal a'in. Us b'i' arin Guatemala li hoonal chikan las 6:20 re li ewu yo chi che'qo'. Brillando. Aleluya. Us b'i' nimasich'ol choq' re aran Talimán aran Estados Unidos. La hora, juventud católica. Seich'ol choq' re laj Evercito trab'i Juan Jok'al Carner. Saludos, Evercito. Seich'ol choq' re laj Salvador Kaal Ich. Hola hermano, un saludo para ti. Aquí estoy en Kansas City, Estados Unidos. Soy Salvador Kaal Ich. Saludos, Salvador. Estados Unidos, Estados Unidos. Armando Choc, aran yo Jabenquil, aran Barcelona, aran España, al Palau, yo Jabenquil, Armando, Armando. Ebencito Spatz, Keil Beach, 100 ovejas, semilleros de Cristo, cha. Manajnintiaga Ebencito, Majun, Kukin, semilleros de Cristo. Pero Guarán la Beach, Juan Jocal, Carnea. Johnny Pakay najpatz' b'ich re junaq jun li b'ich re li qawa' Rigoberto Putul. Us b'i'an naq li b'ich re li qawa' Rigoberto Putul. Alonso King Ka'al, b'antiox aake rik'in la saludo aran yo qab'inkil aran Miami, Florida. Sahil cho'q eere wan jun li b'ich re li qawa' Rigoberto Putul. Masa sa lechon. Ani siya xloq'oninkil li Jesucristo. Jo'kan naq Juan, naqab'icha li b'ich, naqataw sa li perel 99 naxye, wi li Dios wan qik'in exqamiw ma jun Juan te'numtaaq sa' qab'een. Dios mantiene a mí, Saych'oojil choq' re laj Marcos traj junaq li b'ich re qawa' Francisco Butz aran yoo qab'inkil aran Miami, Florida, Estados Unidos. Saych'oojil choq' re laj Julio Álvarez aran yoo qab'inkil aran España. Nimasil ch'oojil choq' re toj b'ar kixtaniman li junjunq chi qatenamit umaraj chirix li qatenamit Guatemala. Matiox ke María Pop ke li siqach'oolejil ut qa'ánimo. Matiox, matiox re chi junil. Laex li yo'ox kab'inkil b'ar chi tenamit. Dice así. Li b'ich a'in nab'ichan re li qawa' Francisco Butz Coran Marcos a'an li b'ich qataw re li qawa' Francisco. Si wank junaq hoon yooqo xsik'b'al arin re li qawa' Francisco Butz. Yo tengo una madrecita, yo tengo una madrecita, yo tengo una madrecita que me cuida en noche y día. Y cuando yo estoy solito, y cuando yo estoy solita, y cuando yo estoy solito, ella es mi compañía. Yo tengo una madrecita, yo tengo una madrecita, yo tengo una madrecita que me cuida de noche y día. Y cuando yo estoy solito, y cuando yo estoy solita, y cuando yo estoy solito, ella es mi compañía. Ella es María, ella es María, ella es María, ella es María. Ella es María, ella es María, ella es María, ella es María. Tú tienes una madrecita, tú tienes una madrecita, tú tienes una madrecita que te cuida de noche y día. Y cuando estás solito, y cuando estás solita, y cuando estás solito, ella es tu compañía. Tú tienes una madrecita, tú tienes una madrecita, tú tienes una madrecita que te cuida de noche y día. Y cuando estás solito, y cuando estás solita, y cuando estás solito, ella es tu compañía. Ella es María, ella es María, ella es María, ella es María. Ella es María, ella es María, ella es María, ella es María. Tenemos una madrecita, tenemos una madrecita, tenemos una madrecita que nos cuida de noche y día. Y cuando estamos unidos, y cuando estamos unidos, y cuando estamos unidos, esa es nuestra compañía. Tenemos una madrecita, tenemos una madrecita, tenemos una madrecita que nos cuida de noche y día. Y cuando estamos unidos, y cuando estamos unidas, y cuando estamos unidos, ella es nuestra compañía. Ella es María, ella es María, ella es María, ella es María. Ella es María, ella es María, ella es María, ella es María. Así ejecutamos Semilleros de Cristo con ustedes, de aquí Chaimán, desde el otro lado, donde nos van a ver, donde nos van a escuchar, en diferentes departamentos, municipios, aldeas, centros, etcétera, etcétera. Julio Álvarez nos sintonía desde España. Jaque Julio. Rahil choqreb laj Petén li choqeb qab'inkil toj aran Petén wankeb' laj Sayaxche', wankeb' laj San Luis, laj Poptún, sahil ch'oolejil choq' reheb' laj Kobaneb' ajwi' wankeb' sa' Raxruhá, laj junaleb' a'an xkuent Cobán, Alta Verapaz, Baja Verapaz, b'ar li na'aatiman li na'aatinaman q'eqchi'. Sahil ch'oolejil cho'q junjunq eere laa'ex li neke'aatinak q'eqchi'. B'antiox, b'antiox che sa' li kutan a'in naq yo chi wulak li qahoonalil, li qahoonal k'a' naq k'e naq yooqo yooqo chi k'eeb'al li jun loq'laj b'ich a'in. Aye' qulak a las 7, b'eleeb' minuut chi maji' nak'e las 7 arin Guatemaal, jun chik li qab'ich qab'i ut arin toowulaq. Sahil ch'oolejil cho'q eere junjunq laa'ex. Bueno, yo chi wulak qahoonalil pues arin tana xowulak ex qakomon mare toj wulaj qil qib', mare ut chan wan jo'q'e tiempo transmitir wan cho'q eere laa'ex rab'inkil li loq'laj b'ich a'in. Nikinixb'aanu invitar naq te'an suscribir eerib' sa' kanal a'in ut teek'e like re li junjunq chi video re kama' laa'ex yooqex intenq'ankil sa' li k'anjel a'in re yooqin b'aanunkil. B'aanunkil transmitir sa' lee rochoch, sa' lee k'anjel, b'an anaqwan b'antiox cho'q re kanal a'in nakowulak eerik'in. Kama'an laa'ex yooqex rab'inkil li jun li loq'laj b'ich a'in. Nimla sahil ch'oolejil cho'q eere, ka'aj chik jun chik li b'ich ut arin toowulaq. Teeril eerib' pues b'antiox eere chi loq'laj b'ich a'in ninb'aanu despedir eerib' cheru, cheril eerib' ut b'antiox b'antiox eere naq xexwank sa' li kanal a'in xoorab'i chiru jun oor xqab'aanu transmitir. B'antiox cho'q aawe, b'antiox junjunq cho'q aawe laa'at. Quiere naq wankex ch'utch'uukex arin xekuy leewanjik, xekuy rab'inkil li na'leb' ut li raatin li Qawa' Dios li xqajultika eere ut eb' li xloq'oninkil li Qawa' Dios rik'ineb' li loq'laj b'ich. Qachaq'rab'i li qak'anjel rik'in li b'ich wank sa' li perel 142. Naxye chi jo'ka'in, b'antiox, b'antiox aawe. Chapamaq eerib' chirib'il eerib'. B'antiox aawe, b'antiox aawe, Qaawa' Dios, b'antiox aawe, yalaq yalaq jo'q'e, toob'antioxi chiru li Dios. B'antiox aawe, b'antiox aawe, Qaawa' Dios, b'antiox aawe. Li chancho naxraraqman, to'elq arin sa' ruchich'och'. B'antiox aawe, b'antiox aawe, Qaawa' Dios, b'antiox aawe. Q'axtesi chiru Qaawa', chachalq qach'ool naq taqara. B'antiox aawe, b'antiox aawe, Qaawa' Dios, b'antiox aawe. Qaawa' Jesus, wan chaab'ilal, chachalq we. Li Dios k'e li santil hostia re naq toowanq sa' usilal. B'antiox aawe, b'antiox aawe, at Qaawa' Dios, b'antiox aawe. Laj Kolol qe kixq'axtesi rib' jo' qatzekemq re qakolb'al. B'antiox aawe, b'antiox aawe, at Qaawa' Dios, b'antiox aawe. Li komonil a'an naxk'e qe li kawilal, li chaab'ilal. B'antiox aawe, b'antiox aawe, at Qaawa' Dios, b'antiox aawe. Dios ere sa li hoonal a'in xinwan eerik'in. B'antiox ere naq xjara qib'. B'antiox ere naq xineek'ul sa' leeyanq. B'antiox ere li qak'ulb'al. Ninnaw chi us naq li Jesus kijob'el sa' xk'ab'a'eb' li xik' neke'ilok re. Ut laa'ex nekexrahok re li Jesus ut nekepaab' naq wan xloq'al nekeb'aanu. B'antiox ere. Xinwan us ta naxok'ay raj xrab'al qib', us ta naxok'ay raj rilb'al qib'. Pero li Dios nokoxtenq'a. B'antiox ere laa'ex naq wankex xloq'oninkil li Dios yo'yo. Wi li Dios tixk'e linyu'am, taaqilqib' arin sa' ruuchich'och'. Ut wi ink'a', taaqilqib' sa' choxa. Cherilaq xaq eerib', xik chaq we laa'in. Thank you.